Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Zinakhala bwanji? Yadikirani pang'ono. Apapa takumana ndi anthu amene akuchokera kwa State Vice President Michael Usi Manganya akuti anayitana kuti akacheze nawo akaziwe ndithu ku nyumba ya boma. Koma chodabwitsa akubwerako akukuwa atangona galimoto ya regional governor akumwera kuno onabo njaja. Ife tangokumana nawo ndi tinayima tinachita chidwi tifunse onabo regional governor kuti zikuthandiza chani anthu akuyimba kuti atati omwewo atangona galimoto anu koma akuchokera kwa vice president. Ndizithu zamanyazo kwambiri kuti no anthu anayimba kwa sogoleri kwa wachilili wa ziko ino Michael Usi akimba nyimbo za atati kuti atati omwewo zopasa manyazi kwambiri zomvesa chisoni zomwe zikuonekera kuti anthu soma maganizo awo wonse atembenuka ali kwa atati ali chipani cha TDP. Mutha kuona munomuno kuti pamene wekachoka chothamanga kwambiri ndikamutanga chifukwa analizinga naimba nyimbo za atati zomwe zinandipatisa kuti ndisunthe kuona ngati kuti mwina aona ngati akachita kuwatuma komano iki sikimizo choona kwa kuti atopa ndi boma limene lilipo atopa ndi usogolo limene alipo. Kozi kumveka chisoni kwambiri kuti mwana wina wakuomoka chifukwa cha kukankhana chifukwa cha pressure sikukhulupirira kuti mwana ali moyo kuna masana olotenga kukachita za mtundu wanji koma ndicho the same fact zikuchizilibeni komanso akajatika muambeni pajapo motengedwa zidodo mawa kwapula kwathamangisa anthu anachita kwayitana anthu akukhala ndi njala 3-4 days osadya ndikuwayitananso mwezi abwino mwa chipongwe mwenga amene akuchitira muja ndikuona ngati system zabwino mtundu wa Malawi. Izizo zikuchitira umboni fankhani yachakudya pano chakudya chakula kwambiri chumba chimanga pano chafika pa 110,000 machumbala ofala afika pa 150,000. Ndiye munthu kuti apeze ndalama imene akagule ufa akagule chakudya adyese ana panyumba zimakhala zinthu zovuta kwambiri. Ndiyetu anthu aja anakuyimitsani kuti mwayankhule amati ali ndi uthenga kuti mukauze atati ndiye munakana kwenikweni munakana chifukwa chani? No, chimene ndinakanira chino kuti timafuna ndionese kuti amnoti part and parcel zimene zikuchitikazo chifukwa ndikanayima pamene pajabu maya plan paja zikapesa ngati muna chipachitachita kuwatuma koma tinafuna kuti aonese kuti anthu aja akupanga zimene zija kuchokera pansi pa mtima pawo ndi ululu umene akuuona ndi mene boma likuchitira. When the rate of change inside is exceeded by the rate of change outside, the end is near. This is a clear indication that this government is gone. There is no more government. Zikomo kwambiri nangokuyimisani mapanga zina tathokoza. Zikomo kwambiri. Zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.